Kami mengundang jemaat untuk berdiri. Duduk kembali. Shalom amang inang naung marpungu di bagas joron itu hata nang ruasta namangi huton live streaming hamisian perhalado pasahaton selamat hari Minggu madihita. Selamat hari Minggu. Ia guarni mingguta sadarion ima minggu palimahon dung trinitatis dohok topik hamudo surat ni Kristus. Jala sakaligus mah ari sadarion parningotan naung 125 tahun sending HKBP di Huriata. Atong taparade marohata laho mamongoti saat teduh.
Amin. Huria nahina holongan ni Kristus Yesus. Selamat hari Minggu madi hita saluhutna. Nunga sahat hita tu pesta puncak jubileum 125 tahun seding HKBP. Namarte mahon hamudo surat ni Kristus. Tabongo tima par mingguota sadarion. Huhut marningot jalamak kamulai hatehon padonganion ni debata na somar pasahotan di pardalan ni ulaun sending di HKBP naung pinuka sia tahun 1800 sia puluh sia. Tapa husor-husor ma di bagasar rohatabe huhut tahangoluhon paboa surat ni Kristus dohita. Naikon mabuan berita nauli tusude sadok tinopa atong tapuka mamasuk marede mahita sian buku ede nomor 565 ayat sada sahat tu ayat tolu. Marhite-hite goarni debata ama, dohot goarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot goarni tondi parbadia, na tumo palangi dohot tanoon. Amin. Lehet nai di atasnya kadolok, akapat ni parbarita nauli, na patubegehon hadameon, na mamaritahon barita nauli,
napa tu begehon hatuaon, namadok tu Sion, debatam do bakit Raja, haleluya. Martangiang mahita. Ale Tuhan Yesus Kristus, hodo na manobus portibion, marhite mudarmu na badiai. Di jauh hodo torob halak, asa parsidohot mamaritahon haluaon na pinatupami dihami. Asi maroham, lehon mahiras ni roha dihami, laho mamaritahon barita nauli. Saya jari mahami, maka surukon parsuruon mi, sian aka odeng di portibion. Urupi mahami, asa say toktong rade mangalehon nasa gogonami, tu hararat ni harajaon mi. Amen. Ni debata natar surat di buku 2 Timotius bidu 4 ayat 2. Jami tahon hatai, hajong joko ditiki naune nang nasoune, picang paingot, apoi marhite-hite nalabas ni roha, dohot pamodayon. Ido sahatna atong rak mangidogogo mahita sia Tuhan debata, laho mangulahon naombartu patik nai. Ale Tuhan debata, say pargugui mahami, mangulahon naombartu patik ni. Amin. Topoti madosata martangiang mahita. Ale Jahoba debata amanami para si roha na sumurung, di lehon hodo sodang mi, patiur hodalan nami tu hanguluan. Jala di halamuan ni roham do, asa tuk sadok na marhosa, mian di bagasan sondang hati uron na sian ho, narodo hami nuaing tua dopanmu,
manompo ti dosa nami, jumok jo tado hami mau hom di bagasan haholoman nami. Dang hukap hami pikiran nang rohanami, majakon sodang hati uron nasian ho. Ale Tuhan, asimaroham di hami halak pardosaon, asimaroham. Di togu-togu hodo hami, marhite ragam ni pangajariomu. Di pakulingi hodo hami, marhite hatam na tarsura di buku na badiai, nang marhite pangajario dohot jamita, na pinasaha ni akan na posom. Alai, jo do paula so hutangihon hami aka pangajarion nang jamitai. Hurang do ringkas nami mangguruhon, jala pahusor-husorhon hatami di ngulu nami. Nama bahin hami saimian di haholomon. Ale Tuhan, asimaroham di hami halak pardosaon, asimaroham. Disuruh hodo ganup halak naung majalo sodang mi, gabe siti dangim, laho mamaritahon barita nauli, tu sadok na tinopam. Alai jo dohulau si hami parsuromi, da ikon marsinodang manian ngulunami, tada naung hujalo hami, jalahu hangoluhon hami sodang mi, hurajumi, jalahu topoti hami dosod, hutopoti hami don dang sian nasa gogo hami, papatar hos sodang mi, marhite-hite pangalasion nami si ganupari. Ale Tuhan, asimaroham di hami halak pardosaon, asimaroham. Di halomohon rohamdo, asalam martaba aka halak na porsea, jala na pinaluan ni holongmi. Alani i, disuruh hodo sadok huriam di portibion, patupahon ragam ni ulaon, mamarita nauli asalam torop akana porsea. Asi maroham di huriam, jala marpa muati maroham di hami, ala jot hulau si hami parsuron mi. Palabas maroham mi dahaga leon ni huriami, molo si pata, gumodang huleon hami rohanak pikiran nami, para dehon aka ulaon seremonial sabing. Hape lupa hami dia kadongan, nama kasih holi sinodang mi, dohot makalunguton pangurupion. Ale Tuhan, asimaroham di hami halak pardosaon, asimaroham. Amin. Tangi hok kamuma, baga-baga ni debata, taringot tuh hasesani dosata. Songon sitong nama ngoluau ninna Tuhan Jehoba. Tung na solomodo rohaku mida hamatean ni halak parjahati. So ikon mida mahamumulak ni parjahati tumadiko dalan nainian. Asa mangolu ibana. Hasangapon madi debata na diginjang. Amin. Kamu maha tani debata, turpuk di hari Minggu sadarion, ima natar surat di Evangelium nisi Markus, bidu 10 ayat 14 saha tu 10 alu. Dungi muse uju hudul nasida mangan, di patadidahom madirina tu 10 sadai, di picang ma ganggu dohot jogal ni rohana sida. Ala soporsea nasida, dia kanaung marnida ibana naung hehe sian namate.
Jadi Nina memanduk nasida, lau mahamu tuliat portibion, jami tahun hamu mabarita nauli, tunasa natimupa. Naporsea jala tardidi, dapotan haluaon. Alaina soporseai, hona uhumdo. Jalau matanda akan mangigutun aporsea, pabalion nasida doa kasibolis mahite-hite guaru, dohot mengataon hata baru. Joputon nasida do aka ulok, jalanang ni inum rasun hamatean, dakpo lamahua nasida. Ape honon nasida matangan na tu akan amar sahid, gabe malu mahilalaonna. Ido sahatna, martua do akan atu mangihon hatani debata, jala nau peopsa. Amin. Tidakon maha taha porseotai, songon nahina tidakon idongata disadok portibion, rap mahita madok. Au porsea di debata Jahoba, ido ama pargogo nasu hatu dosan, natumo palangi dohok tano. Au porsea di Yesus Kristus, anak ni debata Jahoba nasasadai, imanati dumuhon ni si Maria, nagabe-gabea seaton di parbadia, andorang suhabubuhan. Ido tuhata, natumaon na bernit, di panghuman ni silatus, nama tetar bajal do ibana di hau pinar silang, na tua tubanoto rudung di tanom, nama ulak mangolu di are patuluhon, nama naik tu surgo, lahu hundur tu siamun di debata Jahoba, amanai pargogo na suhatu dosani, di sima ibane pamemulak sogok tutanoon, manguhumi halak na mangolu dohok na mate. Au porsea di tondi parbadia, jala adong sadahuria nabadia, huria hatopani halak Kristen akan nabadia, dohok dihasesani dosa, dohok dihatai namandok, mulak mangolu dosogo daging ni halak nong mate, dohok dihangoluan na sora sudah. Amin. Kor gabungan Sudehita Jongjong. Dohot ruas Sude Mahita Jongjong.
Salam, selamat hari Minggu untuk kita semua. Warta jemaat di minggu kelima setelah Trinitas, Jubileum 125 tahun Sending HKBP 30 Juni 2024. Yang pertama, pertanyaan daerah. Rabu 3 Juli 2024 pukul 18 WIB, daerah Tiga Dago. Di keluarga Erik Tambun, Inang Teresia Boru Sibuya, beralamat di ruang serbaguna lantai 2. Daerah 8 Bypass Timur, di dalam keluarga Rudi Sitorus, Orija Boru Siahan, bertempat di Taman Persada 2, Blok 4, nomor 4, Margahayu Raya. Hari Kamis 4 Juli 2024, pukul 18 WIB, daerah 7 Pajajaran, di keluarga Sintua Nyonya Herlina Tambunan Boru Manurung, beralamat di Prambanan nomor 1. Yang kedua, jemaat yang meninggal dunia. Pada hari Kamis 27 Juni 2024 telah meninggal dunia Jonathan Gamaliel Tambunan, anak dari keluarga Rudi Holong Tambunan, Ibu Trisna Nopalina Boru Simajuntak. Tutup usia 8 bulan, beralamat di Jalan Suryalaya 5 nomor 5, Jemaat Daerah 5 Balabar. Kita doakan supaya keluarga cepat terhibur. 3. Anak lahir. Pada hari Senin 24 Juni 2024, Tuhan telah menganugerahkan seorang anak laki-laki kepada keluarga Jonathan Reinhard Pakpahan, Ibu Risma Uli Boru Dalimunte, yang beralamat di Jalan Gudang Utara nomor 22, Jemaat Daerah 1 Riau Patra Komala. Ibu dan anak dalam keadaan sehat. 4. Akan menerima pemberkatan nikah. Pengumuman pertama dan kedua. Ben Hasidoan Sihombing, putra dari Bapak Martin Darwin Sihombing, Ibu Raida Boru Marpaung, beralamat di Kampung Bojong Sayang nomor 33 Rancamayar, daerah 6 Bandung Selatan. Jemaat HKBP Bandung, Resort Bandung Riau Marta Dinata dengan Marito Berlian Yovanka Boru Siregar, putri dari Bapak Turman Marusaha Siregar, Ibu Florita Boru Limbong, beralamat di Jalan Villa Bekasi Indah 1, Blok B5 nomor 4 Bekasi, Jemaat HKBP Philadelphia Resort Durenjaya. Mereka telah menerima perjanjian nikah pada hari Sabtu 29 Juni 2024 di Gereja HKBP Philadelphia Resort Durenjaya. Pemberkatan nikah akan dilaksanakan pada hari Sabtu 6 Juli 2024 pukul 9 WIB di Gereja HKBP Bandung, Resort Bandung Riau Marta Dinata. Bimbingan pranikah akan dilaksanakan pada hari Jumat 5 Juli 2024 pukul 10 WIB di Gereja HKBP Bandung, Resort Bandung Riau Marta Dinata. Yang kelima, Pesta Puncak Jubileum 125 tahun Sending HKBP sekaligus pembukaan kebangunan iman seksi remaja HKBP Bandung. Kebaktian pukul 10 hari ini merupakan pesta puncak Jubileum 125 tahun Sending HKBP sekaligus pembukaan kebangunan iman seksi remaja HKBP Bandung. Kita akan mengumpulkan persembahan untuk mendukung seksi Sending HKBP setelah khotbah. Pembukaan kebangunan iman seksi remaja HKBP Bandung dilaksanakan setelah persembahan kedua. Khusus hari ini kebaktian Minggu Remaja dan Pra-Remaja ditiadakan bergabung pada kebaktian Minggu Umum pukul 10 WIB. Yang keenam, surat dari kantor pusat HKBP. Surat ketetapan Eporus HKBP mengenai kelompok pendoa misionaris HKBP.
serta daftar kelompok pendoa dari HKBP Bandung dapat dibaca pada Warta Jemaat. 7. Pertanyaan bulanan keluarga. Pada hari Sabtu tanggal 6 Juli 2024 pukul 18 WIB sampai selesai, waktu dapat disesuaikan dengan keluarga, bertempat di rumah masing-masing akan diadakan pertanyaan bulanan keluarga dengan tema Allah benteng pertahanan dan kekuatan hidup kita yang diambil dari Mazmur 48 ayat 1 sampai 15. Kiranya Tuhan memampukan setiap keluarga jemaat kita boleh beribadah bersama untuk kemuliaan-Nya. Yang terakhir, ibadah minggu keluarga. Hari Minggu yang akan datang 7 Juli 2024 pada kebaktian pukul 7 dan 10 WIB, Bapak Ibu serta anak satu keluarga mengikuti ibadah minggu keluarga dan duduk berdampingan. Setiap week mengikuti putaran ibadah sesuai dengan jadwal yang telah ditentukan oleh gereja kita. Pada minggu keluarga, kita akan menyerahkan amplop persembahan bulanan keluarga yang akan diberikan oleh Sintua Week masing-masing. Khusus pada hari Minggu tersebut, kebaktian Minggu Sekolah Minggu dan kebaktian Minggu Pra-Remaja-Remaja ditiadakan. Kebaktian Minggu pukul 15 dan pukul 18 WIB adalah kebaktian Minggu biasa. Demikian Warta Jemaat pada minggu ini. Tuhan Yesus memberkati kita semua. Amin. Shalom dan selamat hari Minggu untuk kita semua. Yang terhormat Amang Pendeta Resort Pendeta Albenar Silain dan Inang Romauli Boru Sianturi. Yang kami hormati Majelis Perbendaharaan Huria diwakili Inang Situa Megah Siregar Boru Panggabean. Ketua Dewan Marturia Amang Situa Risnadi Sitorus. Ketua Dewan Koinonia Inang Situa Kerdina Limbong Boru Silalahi. Yang kami kasihi seluruh parhalado beserta keluarga, na tua-tua nami lansia, damang dohot dainang, naposo bulung dan remaja. Teristimewa jemaat yang mengikuti melalui live streaming. Salam dalam kasih Yesus Kristus senantiasa bersama kita semua. Pada hari yang berbahagia ini, kita bersama-sama merayakan Jubileum 125 tahun Sending HKBP. Perjalanan panjang yang telah menghasilkan buah. Buah dari pekabaran Injil yang telah menyentuh Pulau Rupat, pedalaman Jambi, Bengkalis, dan masih banyak daerah-daerah lain di bumi Indonesia yang telah mendengar kabar baik tentang keselamatan dan cinta kasih Yesus Kristus. Hal di atas terjadi adalah atas kerjasama dan kerja keras dari pimpinan HKBP dan dukungan penuh dari para pendeta yang telah diutus menjadi misionaris, dan dapat dipastikan mereka menghadapi begitu banyak suka dan duka. Atas anugerah Tuhan yang Maha Kasih dan prakarsa dari Opui Eporus, Pendeta Dr. Robinson Butar-Butar, dan diaplikasikan oleh Amang Ketua Dewan Marturia, Pendeta Daniel Taruliasi Harahap. HKBP akan mengirimkan 12 misionaris ke benua Afrika. Ke-12 misionaris ini akan memberitakan kabar baik tentang cinta kasih Kristus hadir di mana saja, termasuk di benua Afrika, di negara Botswana, Tanzania, Rwanda, dan lain-lain. Di natua-tua nami, lansia, damang dohot dainang, beserta naposo bulung, remaja, dan jemaat yang mengikuti live streaming, kami memohon dukungan doa agar ke-12 misionaris diberikan kekuatan selama bertugas di benua Afrika. Banyak hal yang akan mereka hadapi, perbedaan bahasa, perbedaan budaya, perbedaan strata pendidikan, dan masih banyak perbedaan-perbedaan lain. Untuk itulah Opui Eporus, Pendeta Dr. Robinson Butar-Butar, dan Amang Kadep Marturia, Pendeta
Daniel Taruliasi Harahap membentuk kelompok pendoa untuk 12 misionaris HKBP ke Afrika. Dan saat ini kelompok pendoa yang khususnya mendoakan para misionaris sudah terbentuk dan sudah menerima SK dari Eporus. Kami sangat berharap agar kelompok pendoa dapat dengan sungguh mendoakan para misionaris agar diberikan kemampuan menjalankan tugas dengan setia dan bertanggung jawab, agar kabar baik tentang cinta kasih Kristus dapat menyentuh seluruh penduduk yang berada di benua Afrika. Demikian juga pada hari ini kita akan memberikan persembahan ke depan untuk mendukung para misionaris yang akan berangkat ke Afrika. Otik sosadia dihita sudi, taurupima dohot las niroha. Akhir kata saya menyampaikan terima kasih dan terima kasih untuk dukungan yang diberikan oleh kita semua. Maju terus sending HKBP dan bersinar. Horas madihita saluhutna, cinta kasih Yesus Kristus senantiasa bersama kita. Mauliate. Tapuji Tuhata marede sian buku ede nomor 510 walu ayat sada dohot udutna laos tapapungulma peleata sada a dohot sada b.
sinondang iman Yesus asidi rohanai jahi taruni sulu asa kapabuai apakah malipota napati udalani ay torong do penangil saya to pamulati. Dameni debatana sumurung sian saluhut roha ima nama ngaramoti ate-ate dohot pikiran mona di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amen. Horas madihita saluhutna kadamang dohot dainang haanggi na pinaribot ita saluhutna ruas ni hurian itu hatta na hinaholongan na marpungu di bagasan tikyon tongon di tikyon ikon halas sonot tado di tonga-tonga ni pardalanan ni hakristenota terlumubi ma dihita halak batak nang songoni ruas ni huria HKBP naung sahat ulaon sending naniula ni huriatta 125 tahun alani di bagasa tikyon tatangion mahatani debata imana tersurat di 2 Korintus bidutulu mamuk kamaisian ayat 2 sahatu ayat onom ujahama di tonga-tongata hamudo surat nami naung sinuraton tu bagasan rohanami natinada jala jinahani saluhut jolma ay taddado hamu surat ni Kristus nahu paturehami sinurat sodohot tinta marhite siya toddini debata na mangulu ido dada tu panuratan batu alai di panurata daging ima ate-ate pos dorohanami taringot tusi tu debata marhite hite Kristus dada tahu kami siat diri nami anggotung mamikiri agia aha siat diri nami sadok siat debatado hatauon nami ido patauho kami gabe parhalado di padan nai baru namarhite siat todii dada marhite sian surat alai nama bunuh do surat todido panguluhon ido sa amo kadamang dohot dainang marhite-hite pesta sinding di bagasan tikyon di paingot dohita tu sada tema namadok hamudo surat ni Kristus surat imasada komunikasi doi sederhana tetapi menciptakan hubungan yang baik menciptakan komunikasi di luar daripada orang-orang yang menuliskan alani songo dia do pakoron ni surat di tonga-tonga ni hita kamang dohotinang mungkin tuakan na tua-tua nami adong dope na mangingot lirik nede namadok songonon hutongos surat tutuho disi hutonahod doho perlu si tutu ikkorro ommak kurban di surat bayako kamu majo dung tinongos surati sahat tu nasahat dang binoto manangadigan alai anggus isi ni surati pabuahon aha mana di bagas rohai asa mangatusi
namajah. Habe namajahai dang buiro pitur dia lusi mamuse. Pos rohamito bereng mabulan na digijang isi doaw. Tulu bulat dang rubulan. Dang adong besi daun. Saud na songod dia mapakorhon. Tetapi sekalipun banyak isi surat itu daripada suatu kiasan, tetapi itu mengandung reaksi yang baik dari yang membaca. Alania kana perlu do isini surat, berek kamu mah molo masuk tuhamu WA manang SMS anggo so perlu do itor hapus semuna do. Apalagi nama nagi utang. Anggo itor hapus do. Apalagi parutangani romang WA HP sasitongna isina denggad do. Eda na di hari minggu marminggu doau apala jabu jamitai ikuk kahulongan do HP do ngajolma aloni babe kon hahulongan do lunas mautang mi holani do tong naneng dohonon na alai aladung do parutangan managi maon anggon itor huhabus ma alani moloro barita tuhamu jolo jaha hamu denggap pikiri hamu napaduahon molo soporludo baloson baunang pola di balos apalagi jolma saunari ate apalagi di komunikasi ta saunari saya hudok doi mola dong dia ka medsosi akka hahurangan ni dongammu unang pabuah hahurangan ni dongammi tu jolma nasing aladang adong hagugon ni jolma nasingi paubahon hahurangan ni dongammi justru lampa buah ni do hahurangan ni dongammi aido tabuna. Ai holan hahurangan ni jolma do tabu pabuah-buahon anggo halubianna jarang doi pabuah-buahon nate. Alani do hamu akadamang do dainang di konteks nilas ni rohata di bagasan tikyo di dok hamu do surat ni Kristus. Suku-suku do tuhita te. Ayah hubungat ta dohot Kristus. Umbahen na di dok tuhita di bagasan tikyon hamu do surat ni Kristus. Seberapa luar biasanya iman kita sehingga kita ada di dalam hati Tuhan. Sehingga kita yang pertama sekali yang menjadi isi dan topik daripada surat yang mau disampaikan oleh firman Tuhan, surat yang mau disampaikan di dalam peringatan 125 tahun. Sending HKBP ini. Kita tidak hanya menjadi surat, tetapi sudah harus menjadi isi daripada surat itu. Boido surati ditongos, karotas na kosong alayot ditongos surati adong isina dia maisina hita sendiri mah. Totu di surat to surati dikirim di tongos surati mabana nunga tatangihon namang dohot tamu kay nang pajuni alani na nang tabereng na parjolo sa hali apa yang mau dirubah oleh firman Tuhan, oleh Kristus dalam kehidupan kita. Yang pertama, nanaing berengota, sederhana sekali. Batak nagabe Kristen, manang Kristen ido gabe Batak. Kalau Batak itu menjadi Kristen, sifat dunianya akan selalu dibawa-bawa. Alani dudang boy balga huria tahun. Ala gudang do dihita sifat keegoan. Molo mayoritas huaso ni margana disi ikonuduk masudi tusi. Alai molo dung do ha Kristenoni gabe Batak.
Songon na kining ma didok hatani debata marga na pinili dohamu. Tuhan yang memilih supaya kita dikuduskan. Dang riko bediho ikut dihormati ho. Asa dong leonom mutu Tuhani. Ainung nga dijo Tuhani ho. Laho makamulatehon gulumi. Apa yang terjadi? Alanido di HKBP tanuang 160 tahun. Dia telah memerdekakan orang Batak. Dimerdekakan secara rohani. Dak parbinotoan. Lebih tinggi do hapor siaut tai. Molodung do berkualitas sita di tonga-tonga ni hapor siaon. Dak pola beraguhonota kualitas parbinotoata. Ale moloholak kualitas parbinotoammu do nanaing pangasahonommu dang dipatuduhok ko kualitas ni hapor siaommu. Disido say jot manang nahape mga batiho gabi burju. Ay haburjuon ni debatado mamilit tita dada haburjuota. Dada ala nagudak kita halak Batak, ubahin na dipilit. Tetapi itu menjadi suatu keajaiban bagi kita. Buasa dang naasing dipilit, buasa hita. Alanido molo haburjuon ni debatado naing hanguluhonom mo di tonga-tonga ni ngulum pribadi lepas pribadi ng keluarga hati dakom. Ahado ridok sino mensen mate mangulu au di bangso na pinilipmon binang di bangso na pinasupasumon. Alani boy tadok hamuak kamang luar biasa dong mohe dong ilustrasi songonon. Ada beberapa suku yang sama-sama dipanggil oleh Tuhan untuk menerima kabar baik. Alai nadeba tangyang na holat tangyang hapor tibiyod do. Asa di pasu-pasu de bata ngulu nasida si ganupari marhite-hite tano laut manang darat ate. Asa dong dalan ng ngulu na si ganupari. Alani mamora do tano nasida. Mamora laut nasida. Ale yang gohalak Batak ninna sada do dipangido tu de bata. Lehom mabisuk songos si Salomo. Alanido halak Batak pistar-pistar. Anggona deba ala dipangido holat tanoi ipasu-pasu bai pasu-pasu do Tuhan ipasu-pasu Tuhan ido tanonai alai SDM nadang dipasu-pasu. Alai yang gohalak Batak luar biasa do pamasu-masu di debata di sumber daya manusia. Karena Tuhan memberkati kita dengan sumber daya manusianya itu, kita bisa menerima ada kuasa Tuhan yang memakai kehidupan manusia itu, orang Batak itu, songopatik na sepului. Proses ni hapor siaota di leod debatado budaya tai. Di lehon adati. Alani tudos do budaya tai songon nanido di Mateusi bere kamu ma auro dang mangarupako patihi alai lau pasikopon. Marlaku do ada ni halak pataki satu sonari marlaku. Ala tabereng dinggad do filosofi ni. Alai dia ma haroro ni barita nauli di tikyon. Ikon hata ni di batama gabi pasikopon sude ngoluta.
Unang gabi ubiarak kita tu hula-hula ta siat tu debata. Unang unggodang taleo tu hula-hula ta siat tu tulang. Tutuhan ate. Unang unggodang tutulang siat tu tutuhan. Unang muloro tulangna isiak manuk. Alai moloro Tuhan na dangadong nari sehat ate. Sotung songon ilustrasi ni perjualan ni ido songonon. Dang lakku behebekon hubolok kom maun nina. Hapero na mabigi didok. Sayang ni hebeng mi nang peburu lakku dui. Tu dia lenommu lakku dui tu gereja. Apakah memang ada kehidupan yang seperti itu lagi yang kita jumpai? Songo dia do barita nauli pai baruhon belum. 163 tahun HKBP lahir. Itu akan kita rayakan bulan Oktober ini. Dakko di sini di Pakulingi. 125 tahun HKBP bertumbuh dengan pelayanan sendingnya. Coba kita bayangkan. 30 tahun mai sian HKBP jongjong ngai torbor hati ta. Jala tahun 1940 ngahita be halak batak purus ni HKBP. Coba kita bayangkan. So merdeka do Indonesia nanggo halak batak ngana pistar. Alanido parbue ni setting ni HKBP, parbue ni barita nauli, nata jalo di bagasan tigyon, unang orui. Molo di dokto ho di bagasan tigyon, hodo surat ni Kristusi. Bukan berarti kita hanya menerima, tetapi kita harus berbuah. Sungguh dia do, hamu kamang do tinang nanaing dohonot tuhita di bagasan tikyon. Parbu ini surat ni Kristusi. Molorade dirita tabereng majo buku detai nomor 616. Buku deta nomor 616 didok soni ikon buanot tado barita tu inganan na hulumi ima holong nang hasitongan dame na manotongi asa taboto ipola ni surat ni Kristusi may pola na tuhitan way nunga tajalo alani ahama siula honota taidehom majo 616. Akamang ngata jalo be surati alani ahamalusta tadok ikon buanot ku barita. Barita hado. Barita naboy manaluhon hahulomon. Alani dok ma di bagasan tikyon 125 tahun. Berhenti hidup di tengah-tengah keegoisan. Berhenti di tonga-tonga ni ngulu kedengkian. Mas sohok mas yang nguluku rohalate elat dohot teal. Asabui terbuat kita damai.
Ala nga mangulu hita di bagasad dame, anggoso tabuat do jala mangulu hita di bagasad dame, dang tarulahu kita harus kembali ke habitat semula. Alani parjulus ahali tiok majo ate-ate me. Dok kuma di bagasa roham tutuhane ikko buanokku barita na ului tu na holum. Ala jot dirit do jumolo mangulu di bagasan hahulumuni dang na asing dirit do. Karena itu imanmu sekarang kaporsiammu saunari dang adong dope koki 125 tahun ale disigai ho nama buat berita nauli ala ni pangalahom. Katakan bahwa mulai saat ini melalui iman saya tidak akan mau lagi hidup di dalam kegelapan. Dakku ulabe marhat cik niroha tu jolma. Ima parjolo tonahut tu dirim molo jolmai na marhat cik niroha tu ho tu sido laing bonom mu barita nauli. Alai mana yang hati dakon. Ikko buanot tabarita. 125 tahun sudah berkarya orang-orang Kristen yang dulunya telah menerima Kristus. Pada saat ini usia kita berapa tahun sejak kita dibaptis, sejak kita menerima Kristus? Apa yang bisa kita lakukan? Firman Tuhan sudah mengatakan kepada kita, saya adalah pokok anggur, kamu adalah rantingnya. Dan ranting yang berbuah itu tidak ada negosiasi dari Tuhan untuk mengatakan, besoklah kau kutebang ya, siapa tahu masih berbuah. Alai di dok songonon rating nasomar perbue si tabau doi si bolokonot doho si tutungon. Saya yakin namang remaja kita menjadi pelopor regenerasi sending kita untuk mempertahankan sukacita firman Tuhan di tengah-tengah orang Batak. Di bukan nasida di bagasan tikion parheheon nasida dada holan hehe sendiri, tetapi itu menjadi bagian estafet daripada sending ini. Alania hamananang sidohonot takamang. Saya tidak akan mau lagi dan tidak akan meragukan keimanan kita lagi. Amang do tinang molo tajakot do Kristus di tonga-tonga ningoluta. Kita menjadi pengikut Kristus. Kita menjadi orang-orang yang percaya. Dan sekalipun kita menghadapi persoalan dan pergumulan hidup kita, kita mau katakan, ketika saya memberitakan firman Tuhan di dalam segala kehidupan saya tidak akan pernah berhadapan dengan kegagalan. Amin. Alani taedeho mana parpudi nomor 720 nama dok naing marsinondang ngoluku. Naing marsinondang Manginang ditik kinanang cepekon borhak masa 12 panditata misionarista tu Afrika. Totu dang borhak nasida tu kota yang sudah menerima kehidupan
songok kitaon. So nakinig na dibaritaon ni seksi jeding ta borhat do nasida tu naso mga tusi manang nahapetaho. Baik di parbinotoan dohot dinasing. Alay dadarong biar dinasida ala sudido hita manopang nasida. Sudido hita mendukung huriat ta HKBP. Sudah saatnya HKBP bertumbuh dan berbuah. Songonaido ni Kolose 2 ayat onomi molo tikos doho di bagasan Kristus, jika engkau hidup di dalam Kristus maka kau akan berakar, bertumbuh dan berbuah di dalam Dia. Tuhan tidak memanggil kita supaya kita pergi seperti mereka. Tetapi Tuhan mau mengingatkan kita tanpa misionaris, tanpa ada rasul-rasul Tuhan itu, kita tidak mendapatkan sukacita itu. 12 halak songonido nang hita di distrik taon hamua kamang lobi 10 sada nuay ngate 10 sada 13 pos pelayanata anggo sa itabati huti nang hami piamang akabat di taon dung saat tami tu ibeteon hupikir songonon etu Jabar Tendion hupikiri songonon bah ay marhua do halak batak tuhu taon. Ola 2 dope pos penginjilan ini na hudalani hami Cikajang dohot Majalengka nong huriatta mulo tabereng do mereka bukan generasi tua mang do tamu kenang tetapi mereka generasi muda naung mempertahaton hapor siaonna sahat tu Jawa Tengah nuaing tu Solo tu Pati adong 10 tului seding tai na di koordinir ni ruas ni huriat tadote inang duma luar biasa molo hami molo iba dang adong mampura ni naroha secara pribadi tetapi kuasa Tuhan memampukan mereka jala di leo Tuhan itu harus dalat tunasida dang maul pajongjong ke gerejai holat tano do pedapot nggak dapot IMB lau pajongjong gereja luar biasa. Karena itu kalau kita yang bekerja itu tidak akan mungkin. Molo borha doho alai marhite-hite sinodangmu talu doho. Alai songonima ditikin nang cepekon adung tulunai si resmi honotan. Si resmi honon pimpinan ni huriata pos pelayanan gabe hurian agok. Alani songon huria nong matak kita di distrik Jabar Tendion seharusnya kita sudah harus bersyukur dan menjadi penopang bagi pelayanan itu karena Tuhan tidak menuntut kita ke sana tetapi Tuhan mau mengingatkan kita begitu luar biasanya berkat yang kita terima dari Tuhan sonak kita. Datung somarlas ni roha behamua kamang do tinangate. 80 sia tahun gereja tahun di pusat kota. Banyak jemaat-jemaat yang telah dilahirkan oleh gereja kita ini na memang berpengaruh di tonga-tonga di negara tahun berek kamu. Ima jago ni halak kita batahi asugari dang digora halak baat Tuhani halak kita batak berek. Padua honomma ruas ni halak batak berpengaruh di sada instansi teh. Najolo adong do amang maradin panggabian itu dari tarutung dulu jemaat HKBP pacur nabi itu ya. Itu sangat utahe pangap nasida ya. Sonari siar ruas ni huriat tahun gabe kasat sikola minggu ison maka tidak ko kaporseaw di son molo so burjudo hita dang mungkin piliton ni Tuhani yakin doaw molo lao hamusian HKBP dang piliton ni Tuhani hamu iban na di HKBP do hamu iban na pilit alanido
Dakuboto sahatudian no pangiduan ni remajatta didok nasida songonon. Parheheon remaja saat ini mengingatkan orang tua yang memang sudah hidok golom ria-ria mengajari akayanakon. Naeng tadok yanakot taon gabi ruas ni hakabibi aleholan hidok dang ulaw marminggu tu si dak talului solusina. Holan didok nasida dang dinggan ada batahi alay dak talului solusina. Tetapi mereka yang sedikit ini menjadi misionaris muda bagi kita. Saya katakan kepada mereka, kamu harus menjadi misionaris muda di HKBP Bandung ini. Untuk ke depan mempertahankan, bukan gedungnya yang kau pertahankan, tetapi iman kita yang harus kau pertahankan. Marlas niroha mahita mangdotinang, alanunga taruli hita marhite-hite barita nauli. Alanitad dan nilas nirohatta songon natadokon nakini ikosibuan barita nauli dohita, dang mangulu behita di bagasan hosom, ingot tamu mai, aladanga dong parbue ni barita nauli, laho mabaik kita masih hosoman. Parbue barita nauli mabuat kita do asa si buat dame. Asa si buan las niroha. Ubahin namar dame do hita mang do tinang uban natar pasu-pasu nguluta. Alani tadok ma tuhabirang do tusia mutta mulat nabui tajangkau nadipudita tadok majo selamat ulang tahun sending HKBP. Tajalang ma. Yakit doa mang anggona di samping habirang sia mutei dongat tadui dang mukik ko marmusu hudul hoy samping ni alom alelaw mulak konon mula dong di bereko di son dongammu nasa lilingon ibayan hatsi ni roham dohoto ibayan hatsi ni roham jalang may bana dok ma ngataruli behita di barita ni Tuhani mardame mahita. Amen. Martangyang. Di homa tama puji-pujian doot hasangapon oleh Tuhan. Marhiti-hiti las ni rohanami di bagasan tikyon nung ngataruli kami di hatam. Nung ngadilioko haluao tuhami bangso batak. Malua kami sian hahulumon jala di pasada ho kami di bagasan hatam. Muliate madiho pasu-pasu mahami oleh Tuhan. Terlumubi ma di bagasan sadarion di patupa huriam HKBP na bulunodo sada ulaon marningot tami 125 tahun masending na pinatupan ni huriam marbarita mabuan barita nauli turagam ni luat termasuk mali Tuhan di luar ni bangsa namion jala 120 tahun mali Tuhan huriam nong jongjong HKBP di Portibion nung ngataruli kami di bagasan hatami alani paso-paso mahami salu ruas ni huriam molo tungadong siyak kami ali Tuhan namarsak apuli nagale pargugoy namarsahit ubati ali Tuhan pasaaton nami matuho sudi pangulaon di tonga-tonga ni huriam di program doh di pakobasyon pasada rohanami ali Tuhan marhite-hite hamoraon ni barita naulimi dohot hamoraon ni haporsyaon nami asarap kami mangulahon ni ali Tuhan marsangap po jala marlas ni rohami saluhu di bagasan Kristus Yesus martangyak kami todopang. Amen. Tapuji Tuhan ta maret dehita hut ma tapasahat peliata laho manupahi pelia perjolo dohot amplop manupahi sending ni huriata HKBP. Dami na manok
Pinasahat mahita tu acara pembukaan pareheon manangna kebangunan iman seksi remaja HKBP Bandung. Acara perjolo kata sambutan sian ketua panitia, diterus sama muse ketua sambutan sian ketua Dewan Koinonia, selanjutnya penampilan dan puji-pujian dari remaja. Pinasahat ma diberi waktu untuk ketua seksi remaja untuk memberi sambutan Risel Borusitorus. Horas, Shalom, selamat hari Minggu untuk kita semua. Yang kami hormati Amang Pendeta Resort Albenar Silaen, Ketua Dewan Koinonia Sintua Ferdinand Limbong Boru Silalahi, para halado, para orang tua, opung kami, abang kakak naposo, adik-adik sekolah minggu, dan juga teman-teman remaja, para remaja yang saya kasihi di dalam Kristus. Puji Tuhan, hanya karena anugerah dan kasih-Nya kita dapat berkumpul di sini bersama-sama membuka rangkaian Minggu Kebangunan Iman Remaja para Remaja 2024. Kegiatan ini kami rangkai karena kami tahu bahwa di zaman sekarang banyak pengaruh dari masuknya kebudayaan asing yang membuat banyaknya budaya lokal terlupakan. Globalisasi dalam bidang kebudayaan membawa banyak pengaruh negatif bagi anak-anak remaja, terutama remaja KBP Bandung, sehingga budaya Batak semakin terlupakan. Kekhawatiran kami, bila budaya Batak terlupakan, maka akan berkurangnya generasi masa depan dari HKBP dan kita menjadi kurang dikenali oleh masa mendatang. Seharusnya sejak remaja sudah ditanamkan bahwa sebagai penerus dari gereja HKBP harus banyak belajar apa itu Batak dan harus terus melestarikan budaya Batak. Dapat kita lihat dari foto mengenai pengaruh globalisasi dari masuknya kebudayaan asing di atas. Dapat kita lihat foto tersebut adalah pengaruh negatif dari masuknya kebudayaan asing, ada pergaulan bebas, narkoba, tarian ataupun dance dari budaya luar, dan lainnya. Pengaruh negatif tersebut dapat memberikan dampak bagi remaja semakin melupakan budaya Batak yaitu tortor. Lalu bagaimana cara kami dari remaja KBP Bandung yang menyadari hal tersebut dan mau mengubahnya? Kami membuat remaja menjadi anak-anak yang mau berkembang, mau berubah dari kebiasaan sebelumnya, dan mau bersatu di dalam Tuhan dalam berpelayanan maupun mengembangkan budaya Batak. Namun, tidak mudah melakukan itu. Remaja HKBP Bandung memerlukan wadah dalam pelestarian budaya Batak dan juga merubah sikap-sikap negatif tersebut. Maka dari itu, tahun ini kami mengadakan Minggu Kebangunan Iman Remaja Praremaja HKBP Bandung 2024 dengan mengangkat judul Marsiranggingan Dohot Debata yang diambil dari bahasa Batak yang berarti bersatu di dalam Tuhan. Dan tema yang diambil dari 1 Yohanes pasal 4 ayat 13 yang berbunyi, demikianlah kita ketahui bahwa kita tetap berada di dalam Allah dan Dia di dalam kita. Ia telah mengaruniakan kita mendapat bagian dalam rohnya. Adapun rangkaian kegiatan yang akan kami laksanakan antara lain kegiatan rohani, jasmani, dan juga penguatan mental. Yaitu adanya ibadah pembukaan, yaitu kegiatan yang kita lakukan pada hari ini. Lalu adanya juga penyambutan anggota baru dengan tema Maruwarang, yaitu menyambut anak-anak sekolah minggu yang telah masuk SMP dan menuju praremaja. Lalu ada kunjungan CD dengan tema Maruwari, yaitu mengunjungi anak-anak yang telah lulus CD yang memberikan kenangan agar tidak pergi dari HKBP. Lalu juga ada olahraga bersama dengan tema Marsiada Pari, yaitu beraktivitas jasmani untuk membangun sportivitas dan solidaritas dari remaja. Lalu adanya kegiatan kebudayaan seperti lomba tortor dan lomba menyanyi solo. Lalu ada PA bersama Sebandung Raya dengan tema Marbunga, yaitu melakukan pendalaman Alkitab bersama dengan remaja KBP lain untuk mempererat persatuan antar remaja KBP. Lalu puncak acara kami yaitu di Kebaktian Padang dengan tema Marhapateon, yaitu kegiatan penguatan mental mengenai komitmen diri ditutup dengan ibadah penutupan. Sekarang kita akan menyaksikan video penjelasan dari rangkaian kegiatan tersebut.
Audio Jungle. Audio Jungle. Rangkaian kegiatan ini kami rancang sebagai misi kami untuk dapat menciptakan pribadi remaja yang mau bersatu di dalam Tuhan dalam berpelayanan di gereja. Kami mengharapkan anak-anak remaja dapat bersatu dalam satu persekutuan dengan Tuhan di dalam gereja agar mereka dapat menyebarkan pelayanan ini pula ke luar gereja, menjadi pribadi yang mau melayani bukan hanya dilayani. Namun dalam kenyataannya, untuk melakukan pengembangan ini tidak bisa terjadi jika hanya oleh sesama remaja. Karena itu, saya mengucapkan terima kasih kepada pendeta, Sintua, opung kami, orang tua, abang kakak Naposo, dan adik-adik sekolah minggu yang sudah hadir pada acara pembukaan Minggu Kebangunan Remaja hari ini. Adapun kami mengundang seluruh jemaat adalah untuk bersama-sama mendukung tujuan kami, yaitu menjunjung adanya kebangunan iman yang mungkin tidak saja terjadi pada kami, namun bagi abang, amang, inang, dan abang kakak semua. Kami mengharapkan atas dukungan moral, semangat, nasihat, dan tuntunan dari amang inang dan abang kakak untuk mensukseskan tujuan kami. Karena ancaman bagi anak remaja adalah menerima banyaknya perubahan di duniawi dan terjadinya globalisasi yang mengharuskan remaja beradaptasi dengan budaya dari luar. Terlebih lagi, usia remaja menjadi usia yang sangat rentang dan mudah terpengaruh pada hal-hal negatif dari globalisasi. Masa-masa inilah yang menentukan pribadi dari remaja dan apa yang akan dihasilkan di masa depan nanti. Dan untuk teman-teman semua, serangkaian kegiatan yang sudah dirancangkan oleh panitia bukanlah semata menjadi sarana untuk kita berkumpul dan bersenang-senang. Setiap kegiatannya dirancang dengan tujuan dalam tema tertentu yang ditentukan sedemikian rupa yang harus sama-sama kita capai. Maka dari itu saya katakan kita harus bangkit, kita harus mau berpelayanan, serta bersukacita dalam melestarikan budaya Batak. Akhir kata, tak lupa saya ucapkan terima kasih kepada seluruh pihak yang telah terlibat dalam memperjuangkan dan mensukseskan kegiatan pembukaan Minggu Kebangunan ini. Kiranya rangkaian kegiatan yang telah dirancang dapat terlaksana dengan lancar dari awal, pertengahan, hingga akhirnya. Untuk melanjutkan acara ini, setelah kata sambutan selanjutnya kita dapat menyaksikan penampilan tortor dari remaja sebagai bentuk rasa syukur kami atas budaya Batak dan kesadaran diri dari remaja untuk mau mengembangkan dan selalu melestarikan budaya Batak. Shalom, Horas Mauliate. Dilanjutkan Ketua Dewan Koinonia Inang Limbong Boru Silalahit. Shalom, selamat hari Minggu bagi kita semua. Yang terhormat Amang Pendeta Resort, Amang Albenar Silain, yang kami hormati Amang Inang Parhalado, yang kami hormati Ketua Panitia Kebangunan Remaja dan Praremaja Risel Boru Sitorus, dan yang kami hormati amang inang orang tua kami dan juga Naposo remaja serta seluruh jemaat yang berbahagia. Salam sejahtera bagi kita semua. Puji Tuhan, pada hari ini kami anak-anak remaja dan pra-remaja dapat mengadakan
pembukaan Parheheon atau kebangunan remaja pra-remaja. Kami sebagai Ketua Dewan Koinonia mengucapkan selamat melayani, berkarya di dalam pelayanan dan selalu menjadi berkat bagi sesama. Bertepatan dengan minggu ini adalah pesta puncak Jubileum 125 tahun Sending HKBP dengan tema Hamudo Surat Kristus, kamu adalah surat Kristus. Dengan ini kepada remaja dan anak-anak pra-remaja, kami mengharapkan bahwa kegiatan Parheheon ataupun kebangunan remaja dan pra-remaja dapat menjadi surat Kristus yang nyata di tengah-tengah keluarga, jemaat, dan gereja. Dengan segala kerendahan hati, kami sebagai Ketua Dewan Koinonia mengajak kita semua, amang, inang, orang tua kami, mari kita sama-sama mendukung program-program seksi remaja, pra-remaja, supaya mereka dapat menjadi generasi muda gereja yang kreatif, percaya diri, dan menjadi teladan di tengah-tengah gereja dan masyarakat seutuhnya. Demikian penyampaian kami. Tuhan Yesus memberkati. Kita sambut persembahan remaja HKBP Bandung, Resort Bandung Riau Marta Dinata.
Songonima Amang, acara pembukaan sian seksi remaja di Parheheon Manang Minggu Kebangunan Iman, nah terlaksana kurang lebih 12 minggu. Huriah HKBP Huriah Hatubuaku, HKBP Huriah Hagodangaku, HKBP Huriah Haholongaku, HKBP saya masih hol doau tusi, I masih hol ni remajata di dalam 12 minggu on
Adong 8 minggu yang akan dibuat suatu aktivitas penjemaatan program nihalahi ima berbasis week. Ada 8 minggu kebaktian kebangunan iman KKI. 1 minggu di week 1, 1 minggu berikutnya di week 2, week 3, week 4 secara bergantian. Dan maju tu week 8 molo so selesai di week 3, jadi serial. Asaboi di semua peran ni orang tua, terutama orang tua sebagai pendamping. Asa di acara di acara kebaktian kebangunan iman ni remajai, akka anak kota nanaing SMP bergabung ma di kebaktian ni. Nanaing sidi bersyukur ma di si. Naung sidi di somma noaeng nagodang yanak kotai tidak mengambil bagian di aktivitas di gereja, merhite-hite acara parhehionon, kebangunan, iman on, hehe anak kota, terutama na anak sidi. Unang gabi lilu, asaboy songol lagui nakingani, huria hagodang aku, saya masihol doau tusi. Pinangido madukungan sian orang tua, asaboy, kebaktian, kebangunan iman, KKI terlaksana berbasis week. Mau lihat ma ditu hatta, rak mahita tatangyakon, asa bertumbuh imannya anak-anak kotai. Songonima siak kami, mewakili sian seksi remaja, Dewan Koinonia, songon au pendamping ni remaja HKBP Bandung. Mau lihat ma ditu hatta. Marede Mahita, Laos Jongjong Mahita, Sian Bukede nomor 510 siap. Hinaholongan ni Kristus, jakom masodang sian Tuhan ina manodangi sadok dalammu. Mardalam mahorapon Tuhan Yesus asau nang liluho, alai tiurma akka dalammu. Jalommu ma nang hatuaon, doho dame marhite toddi porbadia. Amin, siapa yang gue memahami oleh Tuhan. Loas madigohi holong ni tuhatai roham. Asalam manadaho dia kapabahinan ni debata patupahon haluaon tunasa na tinopa. Sai di pargogoy maho marsitutu pararaton barita haluaw ni. Amin. Saya pargogoy mahami oleh Tuhan. Patinggil masi pareommu. Rohan ang pikirammu manangihon parsuron na di tonga-tonga ni ulawmu na maragami. Sai to dinay mamangalehon hiras ni roha diho gabe parbarita nauli. Amin.
Tapasahat mapiliata tuadopan ni debata martang yang mahita. Ali debata manami na di Banua Gijang. Odo hararuan ni saluhut sileo-lehon na dinggat dohot nasa ulibasa na mauliutus. Upasahat kami masian na nileon mitu hami pilihan nami tuho. Say jalo may gabi uap na husus di jolom. Pasu-pasu may jalaramoti. Asa uparhasya kami pilihanon patipulo na rajam mo di tonga-tonga ni huriam dohot di Portibion. Buhay marohanami marhit-hit todim. Asalam mutadahami gudang ni sileo-lehon mitu hami. Asalam girgir hami madok moliate tuho. Marhit-hiti Jesus Kristus Tuhan nami. Amen. Yesus Kristus Tuhan nami jala debata nami. Hamuliau doho puji-pujian madihoro di saliling nililingna. Nunga ditau kona porsuk, usai mudar muhumoko pami pardosa. Asa Tuhan ulua kami. Disuruh hodo sisiamu mabaritahon barita nauli tu Portibion. Alanido bahen lasrohan nami nuaing. Nunga saha tuhami baritai. Gabe jumolo hami jupangan martibakon akka bangso nasing. Saya lehom matod di porbadia tuhami. Asa manguloy hami diajar dohot po dan nasian hatami. Say tabay haporsiaon nami jalalokangi rohanami sian Portibion asa jol manabadia jalanay baru hami. Di parbaga hodo uluammu pangiduan nami. Asimaroham dohot diaka naso tumadaho dohot halak parugamu nasing aka nahudul di hahulomoni. Say dasdasi ro asa dohot nasida marpungu di huriami. Sungguli rohani halak Kristen suruh manasida mamaritahon barita nauli asa tau sira dohot palito nasida di Portibion. Saya ramoti mahuriam jala parsahalai akka parhaladom laho mamaritahon hatami dohot patuluson sakkamu. Saya suruh maka pangula na burjo tu sigotilon na labasi asa di papungu nasida tau tu harajommu. Saya ramoti jala pasu-pasu makan aposom asa para raton harajommu di tonga-tonga ni nasutumadaho dohot parugamo nasing lehot tu nasida gogo bengek ni roha hapor siao dohot pamopomon ni roha asa pirtod dina manuarahon paimahon akka naulo panguluon say lehon apul-apul tu akka pangula naung loja apu si mailu-ilu sian matana. Saya marpamuati bahen ulaon nasida. Saya marparbuay bahen ulaon nasida. Asa marolop-olop nasida mamuji ho. Saya ramoti maakahuria. Naong pinapungumi. Iduk na rodi ruasna. Pada usian nasida pangalileon manang pangarupaon ni parjahat. Saya unang loas tarabat hararat ni barita nauli. Saya pademak maka musuna. Saya rahom mahalak na disadok tanoon asariana sida rotu huriam. Sian utara rodi dangsina sian habisaran rodi hasudutan. Asa domu hami sada huria nabadia namar hatopoton. Tuhan Yesus Kristus ido raja do Tuhan. Bahen hasangapon ni debata ama saliling ni lelengna. Amen. Aliaman amin na di Banua Gijang. Saya pinarbadia magwarmu. Saya roma harajonmu. Saya saat malomani roham di Banua Tongon songon na di Banua Gijang. Lehon matuhami sadarion hanguluan siapari. Saya samarusa nami songon panesa nami di dosa ni dongan namar dosa tuhami. Unak kami tugiut tu pangujunan. Palua mahami sian pangago. Hallelujah.
Pamu di bagasan dame jalohamu ma pasu-pasu sian Tuhan debata. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan debata maho. Di sodakon Tuhan debata ma bohina tuho jala asi marohana midaho. Di dopakon Tuhan debata ma bohina tuho jala di pasorhon madamena tutod di munabi. Amin. Amang dohotinang dang mangurui las nirohat tadi bagasan tikion masih jalangan mahita doh na dihabirangta siamuta tupudita tadok ma selamat ulang tahun zending HKBP berakar bertumbuh dan berbuah di dalam Tuhan. Horas marihita saluhna